Bonjour à tous et bienvenue dans l'artiste de la semaine, premier artiste de la semaine 2015. On a le plaisir d'avoir aujourd'hui avec nous monsieur Benjamin Lamonge. C'est ça, Benjamin ? Sa mèm. Hein ? Merci d'être aujourd'hui 2015, hein, première émission de l'artiste de la semaine avec vous, fait plaisir. Ah ben, plézir amoin, ben, mèrsi. Lané koman la fini ? Ben, lané bien tèrminé. Bien tèrminé ? Bien komansé. Ah, d'accord. Oui. L'artiste de la semaine, parske ou shant dopi pa mal de tan déza, hein ? Oui, pa mal de tan, oui. Konbien d'album ? Ben, i fé amoin bientôt sizièm, la. Six albums déjà, avec un clip que nou va voir tout à l'heure, la, le dernier clip ke ou la sorti, isi, le dernier album, sa ? Oui, sa sé mon dernié album, oui. Okipé, okipé ankor. Okipé ankor. Okipé ankor. Nou va parl sa de tout à l'heure. Okip amoin. Mi fé la, oblizé okip amoin. Ah bon, ou fé morso dsi ou. Alors, Benjamin, ou la, six albums, pas mal de morceaux comme ça, depuis combien de temps ou lé en activité musicale, on va dire ? Ben, vrai dir, na lontan kan mèm. Na lontan. Oui. Hein, ouais. Ma début in pé avèk Radio Crochet, é apré, ma désid fé mon album. Ouais, ouais, hein. Ouais, oui. Premier album sorti an kèl ané, sa ? Ékout, premier album la sorti an... In bout de tan. Ah oui. In bout de tan. In bout de tan, oui. I koné pi. I koné pi. Ah non. Alors, kan ou lé artiste de la semaine konmsa, la, hein, kan tout la semaine ou lé la, hein, du samedi jusqu'au vendredi prochain, tous les jours, à des horaires différents. Donc, tout le monde i voi aou, hein. C'est pas forcément pour parler de Benjamin Lamonge, hein, mais aussi de toutes les personnes qui entourent aou, toutes les personnes ke lé la avèk ou tous les jours et ki donn in ti kou de min, hein. Oui. On va dire ça comme ça, hein, donn in ti kou de min, oubien sinon i ékri dé morso pou ou, oubien sinon c'est des musiciens qui viennent aussi jouer pou ou, oubien sinon des gens qui tournent out bann clip. Mi koné pa, moin, tous ces gens-là fait partie de out mond aou, out mond mizikal aou, é kan ou lé artiste de la semaine, ou vien parl in ti pé de zot. Ah, d'accord. Alors déjà, au niveau la musique, au niveau de l'audio, hein, kisa ou néna konmsa ? Audio, koman ? Kan ou fabrik out audio, c'est-à-dire que pour moi, dans un morceau, on a l'audio, puis on a l'image, parce que nou lé a la télé. Donc, du coup, nous, c'est les clips et puis l'audio, le son, hein, le son et l'image, hein. Et il faut faire le son d'abord et ensuite l'image après. Donc, nou komans par le komansman, si ou vé. Donc, komans par le son, hein. Donc, ou komans ékri le bann morso, ou la fine fé out bann morso, out morso lé dan out tèt. Ouais. É koman ou fé pou mèt in son dèrièr ? Ben, le son, ben, vé dir, sé moin mèm ki, bon, mi ékri, apré mi rod lèr, lé zakor, é apré mi sa studio. Ouais. É kan sa studio, sé le studio ki fabrik tout lé zinstriman, ki fé tout lé zinstriman ? Oui, ouais, moin na le, koman dir, le, bon, sé Jean-Michel. Ouais. Ben, sé li ki, moin, sé zis Jean-Michel Tayamé. Ah, voilà, parske moin, Jean-Michel de Mouni, machin, ouais, nou koné pa tro Jean-Michel. Jean-Michel Tayamé, ah, sé le studio de production, voilà, donk i produi tout l'audio, ki fé tout lé CD, voilà, sé li ki fé tout. Bon, ben, mi amèn ma voi, lé zakor, lèr, é apré, sé li ki... Sé li ki mèt tout la mizik a larièr. La, li fé laranzman dèrièr, sé li. É apré, si na in mizisien pou apélé, li demann amoin si, bon, ben, oui, in basis, moin na in basis la, i plé aou, mi pé apèl ali, ou si moin na inn, mi amèn, ben, mi di ali, bon, ben, ékout, si ou na inn, ou lé studio, ben, vo mié ou kontakt ali. Ouais. Ben, la, li amèn, li kontakt le basis, é apré, kan li komans travay, ben, moin lé touzour la pou vizioné, koi. Ouais, si lé bon, lé pa bon, sé tout à fait normal. Oui, bien sûr, bien sûr, hein. Ah, mé sé bien. É apré, lézot, sé li ki fé, hein. Dizon, klavié, solis. Mé à la batterie, par exemple, toutes les transitions et tout ça de la batterie, c'est lui-même qui rôde tout ça, hein, voilà, hein. La batterie, ouais. É pi li soumèt aou sa avan pou finalizé, pou ke ou donn out aval desi, an dizan, voilà, o débu, sé batri élèktronik. É apré, ben, li apèl kèlkin, Sa, labitié, bon, labitié studio, koi. Ouais, ouais, ouais. É sé kèlkin ki travay avèk li. Apré, li an parl amoin, bon, bin, mi apèl tèl batèr, èske ou lé dakor ? Bin, mi di, ou koné, si ou lé dakor, moin lé dakor. Dakor. Sa, sé tout la parti son, alor, voilà. Apré, nou na la parti ékrit, in, lé tèks, lé tèks, sé ou mèm ki ékri ? Lé tèks, sé moin mèm ki fé. Ouais. I paré, talèr la, madam la di amoin konmsa ke ou lé ékri osi pou lézot. Oui. Ou ékri pou ki ? Ba, mi ékri in pé pou tout, in. Ah. Sé pa, bon, si i ariv in trik dan la vi, koi. Ou si kèlkin la fé in bétiz, la fé, ba, mi ékri in morso. Ou ékri in morso dési, Mi ékri in morso dési, ouais. Ah. Mé apré, soi sé ou ki shant, soi sinon ou, voilà, mi pé, ba, ou donn a kèlkin d'ot pou shanté, alor. Mi donn a kèlkin d'ot pou shanté, mé mi intèrvien kan mèm dési. Mé mi kritik pa, in, mi kritik pa, mé mi fé konprann ali ke, olié d'okipé, bin, sa i rogard ali in pé. Ouais, ouais. Ouais, mé an se pasan mésaz la, mi èspèr ke li va konprann. Mé bon, alor, OK. É apré, o nivo de limaz, donk, kisa i fé bann klip, in ? Bin, mon klip, sé touzour le mèm, sé in ti dalon de Saint-Paul. Ouais. Li apèl Michael. Mi apèl ali Michael Clip, moin. Parske Michael Clip. Bin, Michael, parske sou téléfone, la ékri Michael Clip. Voilà. Mé sir, ba, té sir, sa. Anou osi, défoi, nou fé konmsa, in. Bin. Kan nou koné pa bien le non, koman i lé, oubien si nou vé rekonèt, in, nou ékri le prénon, apré nou ékri le sizé dèrièr. Le sizé dèrièr. Bin, voilà, é li va konprann. Omoin, kan i sonn, nou koné, ah, sé li sa, alor. Sé li, sé Michael Clip. Bon, bin, sé kèlkin, bin, É ou la fé prèsk tout bann klip avèk li, oubien in parti solman ? Bin, sé plito le dèrnié, le dé la, le avan-dèrnié CD la, épi la, le dèrnié la. Mi travay avèk li. Dakor, in. Parske lé inportan dan la vi d'in artis d'avoir in klip. Déza, pou pas shé nou, si ou pran in klip, ou gingn pa. Voilà. In, parske shé nou, nou gingn pa mèt le son solman. Nou lé pa konm in radio, nou, voilà, voilà, in, nou lé in ti pé pli konpliké k'in radio. Poukoi ? Parske in radio, la, li gingn mèt tout dé nouvoté, li gingn mèt tout album, dé troi morso, shoizi dé troi morso d'ot album pasé. Voilà. Anou, si ou la pa fé in klip dési, la, nou gingn pa pasé. Gingn pa. In ? É donk, mé la, sé sa, lé intérésan, lé gayar. Kan ou rogard aou dan la télé, défoi, ou poz la késtion osi. Mé le problèm, sé ke kan ou sort in album, mi sé pa, moin, na uit tit dési, mé zénéralman, pèrsone i fé pa uit klip. Oui, voilà. Sa bann gran, Ozétazini, laba, é tousa, laba, la, i fé bokou, bokou de klip, pou shak morso i sort, i fé in klip, mé anou isi, non. Nou isi, kan i sort in album, i fé dé klip, troi klip dési. Voilà. Parske le klip, i revien kan mèm shèr, in. Oui, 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 oui. Ouais. É an parlan de klip, ou na in klip, le klip ki sèrv a kèr la, Okipé, okip aou. Okip ankor. Okip ankor, okip ankor. É nou gard sa in kou, tout de suit. Ah oui, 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 bien sir. Mé bon, nou gard sa in ti kou tout de suit, le klip Okip ankor, apré nou revien. Okip ankor, dakor, pa de sousi. OK. Alé, a tout de suit, alor. Moin té pou marshé dan sa li devine kosa domoun té di amoin, oh, té mina, ti boug la, pou okip son papa li pé san pasé. Mé poukoué li okip pa son vi, oui, la bien di ke torti, li oi pa son ké la, moin la ri, moin la di, lès ali okip papa té dan son vi, li fé ke sali son fami, ti boug konmsa, mi di azot, lé bon rès dan son koin. Alé, kontinié sali ton fami. Dan ton vi, ti koné rienk okipé. Mé pou moin, tout sa ti di lé débridé. Moin, Dani, mi kontinié avansé. Mi voiyaz, mi défoul, mi amiz. Mé souplé, sa zamé ma domann atoué. Kritiké, sa lé dan ton priorité. Mé poukoué ti sa pa fim an kalité ? Okipé, sa lé dan ton priorité. Mé poukoué ti sa pa fim an kalité ? Kritiké, sa lé dan ton priorité. Mé poukoué ti sa pa fim an kalité ? La kodi partou dan shemin, son linspirasion sort la otèr. Di amoin, kèl zakor, kan ti shant ton refrin lé pli fasil. Oui, pou kontinié sali ton fami. Dan ton vi, ti koné rienk okipé. Mé pou moin, tout sak ti di lé débridé. Moin, Dani, mi kontinié avansé. Mi voiyaz, mi défoul, mi amiz. Mé souplé, sa zamé ma domann atoué. Kritiké, sa lé dan ton priorité. Mé poukoué di sa pa ki ma kalité ? Okipé, sa lé dan ton priorité. Mé poukoué di sa pa ki ma kalité ? Kritiké, sa lé dan ton priorité. Mé poukoué di sa pa ki ma kalité ? Okip ankor. Okip ankor. Okip ankor. Koman, dan kèl éta d'éspri ou lété kan ou la ékri se morso-la ? Ben, o débi, moin té, bof, moin, kom mi ékri, moin lé touzour joyeux. Hein. Non, mé le moun la doi di anmèrd, ouais, in pé, non ? Oui. Pou pa dir la fé shié aou an kréol, koi, mé bon. Oui. An gro. A vré dir, sé pa la promié foi ke li anmèrd amoin. Hein. Ben, a vré dir, li anmèrd. Donk, si mi konpran bien, le morso-la, lé isi d'in fé réèl. In fé réèl. In fé réèl. Fé réèl. Ouais. Li anmèrd, a vré dir, li anmèrd la fami, li anmèrd amoin. Mé moin, zamé fé trik konmsa, moin. Mé moin, kan moin la ékout son dernié trik, bon, ben, ékout, moin la désidé, mi di non, i fo mi réponn ali in ti pé. Mé ou réponn pa avèk lé zarm, réponn pa avèk parol, réponn an shanson. An shanson. Hein, lé gayar konmsa. Ah oui. Ben. Moin mi atak ali an shanson. Voilà. Lé pli cool, épi apré lé pli kourtoi osi. Voilà. Voilà, voilà. On ennui pas tout le monde et on fait plaisir aux autres. Voilà. Voilà, pa de morso. É dé morso konmsa, ou néna in paké, in paké, in paké, in paké. É tout sé ou la ékri, ou di amoin. Sé moin, tout sé moin ki ékri. Ouais, hein. É o dépar, kan ou la komansé la, èske té difisil de trouv in mézon de disk, in studio, hein, pou anrozistré sa, ou ? Non, non. Hein ? Non. Dan le tan, kan ou la komans sort out promié album, té trouv fasilman in studio ? Studio té la mèm, té la, studio. Hein. Mé moin, mi sé pa, mé moin la touzour la shans ke, kan mi pas in studio, é moin la touzour la pèrsone i di amoin, bon, ben, pou ou, mi fé sa, mé pa bezoin di lézot. Ah bon ? Ben, parske... Eh, mi fé aou in tèl pri, hein, mé di pa pèrsone, hein, parske si banna i koné la, hein, va ni oir amoin, va di amoin fé parèy. Voilà, ben, mi di, sé pa in business, mé sé an relasion ant la pèrsone, bon, ben, ou pé èd ali, é mintnan, li èd aou la-dsi, ben, lé konmsa. Dakor, alor, lé bon. É dan tout bann morso, lekèl morso la myé marshé ? Ben, myé marshé, ben, a vré dir, tout lé, sa va. Si mi di aou fé in ti a cappella d'in morso pou moin, ala, de répèrtoir, kèl a cappella, in ti morso ou pé fé pou moin ? Ben, mi pé fé in ti a cappella, sé, koman i apèl ankor le tit la, Dan mon pansé. Fé in ti kou, hein ? Moin té asiz dovan télé, mi devine ke dan mon pansé, ke la ariv anou dan le pasé, amoin avèk mon ti sèr, souvenir lé dan mon kèr, dan ma tèt ki rod bloké, moin lé strésé. Ah, super. É sa osi, parèy, kan ou la ékri sa, sé parske la ariv in afèr, ou té asiz par... Oui, voilà. É ben, an fèt, fo dir ke tout bann morso lé isi de bann fé réèl, fé réèl, fé réèl, oui, fé réèl. Ouais, ouais, ouais. Ah, moin, mi invant pa, mi invant zamé. Hein, hein. Sé du fé réèl. É sa i vé dir ke lé anuiyan avèk ou, parske si i ariv pa rien dan out vi la, lé anuiyan, la pa morso. Pa morso. La pa morso, i fo toultan i ariv aou in afèr. Voilà. Toultan. Sinon, sa i ariv in kèlkin, in kamarad, li pé dir amoin, eh, moin la in ti problèm, sa mi di ali, ou na in ti problèm, moin, di amoin, oui, ben, di, rakont amoin in ti pé ton problèm la. Hein. Ben, apré, bon, ben, mi, la-dsi mèm, mi gingn fé in morso. Ouais, ouais. É apré, kan le gars i ékout, ben, té lé zoli. Ah, ouais, ouais. Li koné ke sé poli, mé sé kékshoz ke lé pa vilgèr. Ouais, ouais. Sé sa ki la pasé dan son vi é Voilà. Ah, OK, alor, OK, alor. É donk, bin, koné, in, nou la prèsk fini, nou, la, in. Ni la, in instan, sa lèv la min, sa di anou konmsa, lé bon, lèr fine pasé, la. Mé avan, la, in, avan, la, ou koné, konm nou la di ke, la, kan ou lé artis de la semèn isi, la, ou vien pou parl in ti pé de zot, épi remèrsié in ti pé bann moun i donn in ti koudmin tou lé zour, lé la tou lé zour avèk ou, i antour aou. Nou na koutim de dir isi ke tout sé jan ki antour aou la, sé in pé konm out lantouraz. Ou koné, kan ou na in kaz aou, i yèm out kaz, in. Ah ouais. É koman ou fé pou protèz out kaz ? Déza, promié shoz, ou fé in klotir otour, in, é néna in pé i plant ti poi dési. Voilà. In, omoin konmsa, i agrémant in pé lo klotir, in. Voilà. É bin, tout sèt antouraz ke ou néna otour de ou la, si fo dir in ti kou mèrsi zordi la, in. Bin, kisa ou pouré dir mèrsi ? Déza, mi mèrsi, mi remèrsi mon frèr Expédit. Sé li osi ki èd amoin bokou, koi. Bin, pou lé studio, tousa. Lé bon. Li na relasion. Épi, bin, mi remèrsi osi bann mizisien Amical Sud. Ouais. Bin, na osi dèrièr lé bon, Michel osi, é François Tailamé, le basis. Voilà. La donn amoin in bon koudmin. É bon. Patrick, le batèr, ali osi la donn amoin in bon koudmin. Épi, bin, tout mon bann fami la partisip o klip Okip Ankor. Zot lé la, zot té kontan, zot té éré, fé pas azot a la télé. Ah. Épi, san oublié aou, Jean-Claude. Ah. Nou lé la. Épi Richard, Richard, toujour la. Épi, bin, tout demoun, tout mizisien. Épi madam osi la, ni lot koté laba, bin, promié foi, madam, èl la di, èl té vé voir Kanal Austral, sété li. In, zénéralman, té vé voir ni la, in kou. Voilà. In, parske tout bann la anvi voir ni la. Tout la anvi voir. É amoin, non, in. Ah bon ? Ni la, bin. Oui, ziska mon ti garson té anvi voir. In, oui, bin. Bon, alor, OK. Merci beaucoup, Benjamin. Bin, mèrsi, mèrsi aou, Jean-Claude. L'artiste de la semaine, tous les jours, sa i fé plézir, sa i fé plézir. Actuellement sur Kanal Austral. An plis, amoin le promié pou sèt ané. Voilà, amoin le promié. Kèl shans. Nou retrouv alor tout au long de l'année. OK, nou retrouv, pa de sousi. É mi èspèr ke, k'on nora dé nouvoté konmsa sèt ané. In, promié shoz a fèr, in ti kou d'fil, ni la, laba, ni la, amenn in klip la, mi amenn tout suit. Sa, lé pa de sousi, sa. Ou koné koman i fo fé. Mé la, li koné, li. Li koné, li koné. Nou retrouv ? Bin, nou retrouv, Jean-Claude. Lé bon, alor, é bien entendu, nou, l'émission L'artiste de la semaine est postée tout de suite après l'émission sur le site de canalaustral.tv ou piment.tv. Bien entendu, maintenant, avec le site officiel Facebook de Kanal Austral, zot i pé revoir aussi les émissions. Et nous, nous retrouvons la semaine prochaine avec un nouvel invité dans l'artiste de la semaine. Allez, bonne semaine azot, port azot bien, nou retrouv la semaine prochaine.